Haino hailam sogo khajane takuk tai bukuk songrono somung channel tinike tui phaijao ka gangla koto jano fry ke sana hnai ekdom khaya haike sana ni hnai ke jara khajak tongnai rok hingke norok obo haike sadi o video norok ni bagai norok an video no paya sak jor dikhe norok naidi gangla koto jano bele bele ke helap ka tau 20 minute tuyo somoi tongnai o gangla no su nahadi tuyo somani yagulo tabuk tui sebiti saka pore kha obo haingkha patla patla wngkha hingke nahadi yango kwkrang kha tui hingke obo hingke joto kwkha oro nongkhorbai kya tabo songma digi thangsinai karai bo tungkha thogrwnai nahadi thok kwbang nango gangla songui chanani hingke se gangla thogo thok kom ke belai no thogya puila ang akran masa no kosok tam khlai nakha bono tabo kisa bajiui nagernai puila baji bo norok songui mano baji bo songui mano baji khangkai ba mui songpor rogo tai akran geleya baji ya oi songkang ka gelei phano mano aboni bagi norok je muchungtui norok jadi piaz bai moso ekloge thogori rekha tabo gangla somki sarekha gangla ni onusare sudui kisa rei rekha tabo yango moso bai piaz bo chaksi chaksi wngkha o jora o tabo berma rei sinai berma ruwei thokutungo berma rekhang kai tar tare no goleo hingke obo golewoi thangta thokutungo nangkhangkani berma kaham kai golebai mane yagulo tabo gangla rei sinai o jora o tai kunu rwna nangya ekdom kwlai songui chanani bagui khaya khai chanani hingkangkai obo haike chakhangkai belai no gangla rok khaya agi angbo chaya gangla no khajago hwnai ke tabo ang amtiki chamani yagulo khang belai no thokjago obo haike mangno ang chao obo hai nahadi kaham ke thok bai bului rebai geranai obo haike bului rebai kha tabo kholoboi renai bono kaham ke bulbai kha bulbai yagulo kholoboi renai tabo kholoboi nirman yagulo khuloka nahadi ganglani ang nono phunugan koloi nahadi tui bwtui nongkhorka ganglani bwtui obono hingke tabuk ang tai kholobliya gangla no obo haike no turuk turuk khe muphunai gangla bo norom kha abagui akran rei sinai akran bahai bo gangla rogo thana nango aboni bagui gangla bising rogo hamna nango taboni bagui ke tabo hor medium khai rei renai medium khai no bono srapjam por por khai no kol nai obo haike hingke srabai thanai se hor medium khai rei rekha mo haike no koloi tongnai nahadi mo hai wngkha gangla ni colour obo hai change wngkha afro noro hor kom khai rei sidi tabo ang hor kom khai rei rekha gangla ni mo hai srapung srapung wngkha kisa bono hor kom khai no kwchak kwchak khlainai jodi no norok kwkha chai mankhai to mo haike ban chai mano hingke jara kwkha chai meya rok hingkangkai turuk turuk lernai hor kom bai to chaksi chaksi nani onek lero aboni bagui hor kom khai ruwei lernai haiban thoknai ta obo hai hingke norok thani kaisa koimung norok jodi no ani channel o kwtal wngtong hangkai norok ano ani channel no subscribe khai redi tai ani video no like redi tai share khai di nongni friends tai family rok no aswk no hambai nahadi mo hai chaksi chaksi wngkha hor kom khai turuk turuk khai kol o srapjani por por khai kol mani yagulo mo haike chaksi chaksi wngkha lernai haifano amtike songui chakhangkai belai no thogo mui muna lerphano obo haike norok chadi dorok khorokai ta chadi belai no thogo kitsa phano khaya norok kubui no khaya hinui ma hanana norok obo haike chainai khangkangkai nahadi aswk kwbangma se kisi chase wngui thangsibo kha khayo norok buji mangkhana hinui taisa malai phinai norok bai haino hai next video o।